Ткъа царна везаш верг ша ву, аьлла цо. Царна везаш верг ша ву, шу дӀахьохьара кхузара, шайн зударий а эцна, вай зударий а, вай бераш а эцна, шу дӀадахча аш, шена тем боркъ аш дӀахьойша кхузара аьлча, хьала а гӀуьттуш, цунна уллехь хилла болуш болу накъостий. Тахана Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, хьавоьхуш, кху меттехь гӀазотехь белла хилла болуш болу гӀазоташ санна, хьала а лелхаш, ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна, элира цара. ВаллахӀи, хьо вита а витина, кхузара тхо дӀадахча, Делера салават-салам маршалла хуьлда, оцу Делан элчанна салават дилла эхь хетар ма дара тхуна, цунна доьзална салават дилла эхь хетар ма дара тхуна, тхайн хен тӀехь герз лело эхь хетар ма дара тхуна, эзаруза тхо кхузахь дайа а дайна, эзаруза ден дича, хьуна уллера дӀадовр ма дацара тхо, ма доккха ирс дара хьуна уллехь тхо дала йиш хилар аьлла. ГӀазоте дӀахӀиттинчу хенахь, говр хаьхкина тӀе а вахана, Хьусайнас элира, Дела реза хуьлда цунна, хӀай нах, хӀай, элира цо, шу цӀий Ӏано кечбелла болу нах. Шу Делан мостагӀий, элира цо, юхадерза, элира цо. Шуна хаьий шуна хьалха лаьтташ верг мила ву, элира цо. Шен ненан да мила ву хаьий шуна? Шен ненан да, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элча ву шуна. Шен да Ӏела ву шуна. Шен нана ПетӀамат ю шуна. Шен ден-деваша Саййиду шухӀада Хьамзат ву шуна. Шуна хьалха лаьтташ верг мила ву хаьий шуна, элира цо. АхӀа. ТӀом бира цара. ЦӀиш Ӏенира цара. Корта баьккхира цара. Цу дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна йоӀан кӀант Хьусайн, царна цхьаьна, цунна шен доьзалхо волуш волу, 23 доьзалхо вийна хилла волуш болуш болу нах, тахана вай догӀмаш тӀехь ойла еза вай, со мила ву техьа? Суна и санна долу хӀума тӀе ца кхача, со мила ву Дала со паргӀат вита? Оцу наха оцу тайпана бала хьегна хилча. Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, цунна тӀе а хӀоьттина, гӀазотехь хӀинца хасос ма-дийццара, оцу тайпана гӀазотехь къахьегна хилла болуш болу нах. Оцу догӀус тӀаьхьара аьлла долуш долу дош дагадогӀу вайна, Жамилас дуьйцуш хезна ду вайна иштта хасос аьллачунна, тӀе хи далош олу-кх иза, тӀаьхьара и догӀа кара ца вогӀуш, и дийна хьалаца бохуш цара, дукха керста нах охьаэтира цо, цамзанаш тӀе ваккха иза аьлла, цамзанаш тӀе а ваьккхина, хьала а винчу хенахь, шен дӀадетташ долуш долу и тур тӀера охьа ластийна, тоьхна, тоьхна и тур, кхин цара летташ ца карийча, шен можах охьа кхир бохура цо, дакъаза ма дала хьо, Делахь, ма чӀогӀа атта делла хьо тахана аьлла. Шен дегӀах чекхъяьхна йолуш йолу цамзанаш хаалуш ма яцара оцу догӀийн. Тахана вай ма чӀогӀа гӀелделла вай. Вай ма чӀогӀа дала дохку вай, ма чӀогӀа хӀун хилла вайна хилла? Вай массо а велчи, вай доьзалш царна бан тамаш ма бац. В своём выступлении кади Шалинского района отметил, что благодаря приверженности первого президента